Chaynata riki kay Senami willachimuchkanchik, iman chay Senami Servicio Nacional Meteorología y Hidrología del Perú nisqan, chay paykunami sapa punchawta qhawakachakuchkanku, qhawarillachkanku chay institución sutin riki chaynaqa kay Ayacucho llaqtata riki entre menos, kay Ayacucho suyuta nisunchik, entre menos 2 grados centígrados hasta 17 grados centígrados alto urqu law Apachetakunaman wawqillakuna panikuna Apacheta hasta 17 grados centígrados mamallay mamacha nisyu nisyu chiri rikaw nisyu nisyu chiri mamallay mama kay Ayacucho llaqtanchikman riki chaykamuna y chaywanqa riki allintaq riki waka Huanta law waka Kulluchaka law wawqi paninchikkunapaqqa paykunaqa riki wawqichallay panichallay kay chiritaqa riki utilizaykullanqaku imapaq chuñuta moray nisqanta ruwachaykunankupaq kaya moray chuñu ima sutiyuqmi kachkanpas paykuna ruwananku ah chay riki papa chuñucha uqa chuñucha maswa chuñucha este ima chuñukunatapas paykunaqa rurankuya hasta charkichakunapas riki bueno aunque charkiqa riki rupaywanmi pero chirichapiqa riki mas sumaqllatam chakin rupaypiñataqmi lliw riki pusususu ninkuchu o sea asnarirunya ami chirichapiñataqmi chakichan riki sumaqchallata charkipas wawqillaykuna panichallaykuna chayna kachkan kay chiri wawqillaykuna chaynaqa kay chirimantapas rimarinchik chaynata riki kay tayta a ver politicaman yaykusunchik qayna punchaw rimarirqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay elecciones generales 2026 nisqanmanta y yachasqanchik hina 2026 pitaq kanqataq elecciones regionales municipales nisqanpa rikaw qawarqanchik mayqin partido politicokunataq qillqasqa kachkan mayqinkunataq mana qillqasqaraqchu pero ña solicitakurunkuña chay partidos políticoskuna qillqakunankupaq rikaw ña solicitarunkuña pero kachkantaq partidos políticos manaraq manaraq qillqasqakuna achka partidokunaraq manaraq ni solicitankupasraqchu chayraq kachkanku chay proceso de ima ninkun chay requisitokuna cumpliypi ya chay firmas adherencias oficinas descentralizadas chaykuna kichaypi achka kachkanku qayna punchaw rimarqanchik kay partido político kay kaypi kachkarqa a ver chay yachaykusunchik huk ratuchalla creo que es aquí no a ver partido político Pueblo Consciente por ejemplo chaynataq kachkantaq partido político a ver kaqllatam Perú Te Quiero nisqanpi partido político paykuna manaraq atichkankuraqchu qilla este chay solicitud nisqan presentaykuyta porque chayraq paykuna kachkanku napericao chay proceso de inscripción nisqan pero ichaqa ña riki adherentes lista de adherentes lista de afiliados chaytaqa riki ña paykuna presentachkankuña pero llumpayta punchaykuraku rikaw sasata organizanku riki sasa organizay partido politicokunaqa rikaw qullqipaq riki qullqisapakunaqa rato riki qullqita pagaykaspa pasajita pagaykarin yaq correjam organizami hanayman urayman kay llaqtaman wak llaqtaman mana rato chaypaq urarunku mana qullqiyuq kayqa sasataqya riki entonces kunan chay huknin partidomanta rimarisunchik pero punta qallariypiqa kay tayta este Carlos Álvarez paymiki artista cómico o sea runa asichiqya un payaso pues más fácil rimaypiqa es un payaso es un chistoso pero sutichanta riki churakunku ama chay rimay sintichinanpaq es un este ima ninmi payta es un actor nispa riki ninku es un actor bueno actorkunaq toda clase kananpaq entonces hukpitaq ninku payqa riki chay runa asichiymi riki tayta Fujimoripa churasqan riki pay Fujimoripa tiemponpi rikurirqa hinaspa runata asichirqa y chaymanta quedaron riki hasta kunankamapas runa asichiynin riki pay riki kay humores políticos humorista ninku pero es un humorista humorista imanataq riki runa asichiq ninanmi kaw entonces como humorista político politicakunatapas payqa burlakun riki llapa politicokunamantapas chistekunata ruraspan por ejemplo kay Boluarteman burlakun Castilloman burlakun burlakuchkan hinallaraq y puntatapas burlakurqa riki. Y wakin politicokunamantapas Alan García tiemponpipas burlakuq, chinopa tiemponpipas, o sea, paypa oficion, trabajo, chayri burlakuy, es un cómico, es un ima ninchik karqanchik, humorista ninchik karqanchik, es un humorista, rikaw. Pero pay wawqillaykuna pallaykuna nin riki ñuqaqa kani izquierda nispa. Yo soy de izquierda, de derecha y de centro, imachaya. Izquierdaraq, derecharaq, centroraq payqa nichkan rikaw. Paymi riki qillqakuykunña kay partido País para Todos nisqanman, aw, Partido País para Todos, a ver, chay partido existikullanchu, a ver, kunallan revisaykusunchik, chisi listakusqay kachkarqa País para Todos, a ver, vamos a buscar junto con ustedes llapaykichikman riki, aw, kaypi kachkan llapa partidokuna, mana kanchu País para Todos. Entonces, o kay PRIN nisqanchu, ¿sí? Bueno, entonces, paykunapas chayraq organizakuchkanku Perú, País para Todos, ¿no? Y payta riki churaykunku como candidato presidencial. Chaynata nichkanku chay Perú, ima ninmi chay partido, partido País para Todos. Ñuqaqa Perú para Todos niqtaña churaykun nisqasqan. Entonces, País para Todos nisqan chay partido políticota formachkanku, chaypis kay wiraqucha Carlos Álvarez kanqa candidato presidencial. Nikiman wawqichallay panchalay mana riki, primero chay oficiomanta rimarisunchik. Pipas maypas ima trabajopipas llamkapakuswan, como barrendero, como humorista, como artista, como profesional, abogado, imapas, porque suwakuyllamiki manaqa allinchu riki, chay mana allin ruraykunallamiki manaqa allinchu riki, aw. Mientras kay allin ima llamkapakuypas llamkapakunki, mananchu, porque kunanqa kachkanña hasta youtubers, facebookeros, tiktokeros, en fin, tukuy profesionkunaqa rikurikamunchik, imakunaraq rikurimunqapas. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, mana riki huchachu ima trabajoyuq kaypas o ima ruwapakuypas o ima ruwapakuypas. Anki ambulante, anki runtuchakunata callepi rantikunki otaq humitachakunata, no hay problema chayqa, manam paytaqa chaymantachu criticasunchik, rikaw, pero ichaqa paypa llamkaynin mana riki ima niswantaq, algo serio ni chaychu, rikaw, porque payqa humorista, es un payaso, es un es un cómico, ¿no? Y chay imapat ocupakun pay chaqay kachkan yo Facebookman o YouTubeman yaykuykuy Carlos Álvarez, todo hacer chiste, chistella payqa, chistella, chistella, chiste ruwaq runa presidente karunmanchu, no sé, qam akllanki hinaptinqa posiblemente karunmanpas, o quizapas payta riki chayman qaykuchkanku, es un fujimorista, también es un fujimorista nato kay tayta Carlos Álvarez, sunquchanqa fujimorista, aunque criticaspapas, tenqa quizás payta churachkankupas, ya, quizás humoristaqa ganarunmanpas ñuqanchik llamkananpaq nispapas, quién sabe, ya, chayna kachkan kay asunto. Pero pay critican, bueno, allintay critican, pero chaynay kanqa rikaw, criticanqakuya rikaw, hasta fujimoristakunapas criticanqa, ya, vamos a.